Union Finance Minister Nirmala Sitharaman handak sehi ki oina puthokliba budget asida North East leiba nahasing IT amadi startup ki lam hena khudong chaba kaya piba ngamlagani haina Manipur gi hanagi Chief Minister N Birena phongdokhrei hanagi Chief Minister N Birena mahaki official X da thagalakpa post amada India gi IT sector da chawna ahongba ma purakpa ngamlagani masida natana digital economy da anau ba kaya puthokpa ngambada natana agriculture gi lamdasu hena meeting thamli masina India gi lawmi singi phibam hena Fagathanba amadi chathok hena puthokpada chawna mating oiragani nakal amromda budget asina North East ki hana sing phibam hena fagatnaba amadi startup da kanaba kaya piba ngamlagani haina phongdokhe Finance Minister Nirmala Sitharaman puthokiba budget asina matam sangna irang mayokna riba Manipur gi oina nathaiduna thambiram le haina MPCC gi President K Megasandrana akhanba wafam thamkhrei K Megasandrana mahaki official account extra thagalakpa post amadi Delhi na Manipur bu karishu khande haiba taklei set asigi hojik thokliba crisis amadi awaba taraba singi oiba wafam amata thamdaba amadi yum kai kaya maina thaduna miyoi kaya ama leifam leitriba asigi matangda karishu pandaba asimak yamna laibak thibani maram aduna pangthok puthokliba budget asi Manipur gi damaktadi karishu kanaba pidaba budget amani haina mahakna phongdokhe Suspension of operations naduna lairiba singna lamdam asigi jingi saruk singda poppy thazilei masina lamdam asigi yelhomi singda chawna akaiba pirei maram asina naga taba mafam singda sugi camp thamjinba yaroi haina Indigenous People Forum Manipur gi maikadigi akan wafam thamlaklei wafam asing asi Manipur Press Club ta pangthokiba paumi sing unaba amada Indigenous People Forum Manipur gi chief advisor Asanka Sarna phongdokibani paumi sing unaba aduda mahakna makhatana hai laibak asi tangdu leitana leinabagi damak suspension of operation asi laibak asida chana anki adumakpu laibak asida tangdu leitaba leibagi mahutsu chana duna leiriba mafam sing asina lamdam asigi miyamda onsinduna akiya khangpibaga loina na lamdam asigi jingi mafam kayada poppy thabagi thabak sathari asigumba thawong asina lamdam asigi yelhomi oiriba singda aduki matik akaiba bire adumakpu hojik su asi karamba phibamda leiri haiba miyamna mayek sengna khangdri asigumba chamamnaba kaya asi kokhanaba hojiki sugi oiba status miyam khangna khanghalu haina phongdokhibaga loinana Foothill Naga Coordination Committee amadi Indigenous People Forum Manipur anina India gi Home Minister Amit Shah amadi Manipur Governor dasu memorandum pisinkre haidi Gari chatpada lutpathra tawba aduga migi lamda khunda naga area singda eta engross tawraga poppy mayam thadana khotana hojik mai thai thade haina tawba punamaga se akhoi particular oina hainingde adubu masi su hainiba agreement asigi maramna oiraga punamak se akhoi chauthokluga thokhibadagi ngasi Manipur da yamna akaiba ma akhoi da pibire haibagi tamakta akhoi da Union Home Minister Amit Shah ji da aduga Governor of Manipur da masigi su gi agreement 2008 da tokhiba mayam se public the detail ama status ama phajana pibiyo nataba tarade masi su sina peace thamningai lakningai natana hena Manipur da leminari punama khada janninga akaibagi wafam ama problem ama great we halle